Sekalian, na sumbangan jamaah online TikTok, nonton TikTok melalui akun Boh Manok geuajuk 60 bunoe. Jadi, sebagaimana cerita gobnyan, gobnyan geuba aneuk miet yatim 50 uroe untuk pajoh saté ka. Awak nyoe karena han ék tapajoh saté, nyang na mudah 60 ka keuh, ka sibuleuen hana pajoh 60 ka keuh, tateuk 60. Ya, ban hai kamoe doa, donatur-donatur mandum mudah sana rezeki. Amin, ya Allah. Dan juga semoga dayah nyoe beukah tapeugah bilék. Amin, ya Allah. Nyoe bilék-bilék kayèe. Jadi nyoe lôn peutrok saran Bang Boh Manok. Sabab gobnyan na geuba aneuk miet yatim jak pajoh saté. Kamoe hana pajoh saté ka keuh nyoe mantong, ha. Man semoga beuna ureueng seudeukah saté 70 boh pakèt. Amin, ya Allah. Meuhai pih 70 kali 5, 3 juta teungoh, nyang na mudah rezeki neuseudeukah jih beuh. Nyang keuh meunoe cara peuseunang aneuk miet, meunan, aneuk yatim fakir miskin jadi ék iduek dayah, meuhana gadoh iwek-wek keudroe ka. Jadi semoga mudah urusan rezeki nyang ka neubantu. Ha, nyoe ka sibuleuen hana ipajoh 60. Hai eungkôt laén na, ma 60 hana, bèk neupike kok peudeuk awaknyan ilôn beuh. Na eungkôt sabe, alhamdulillah. Medan, ha, han sép bu saboh Cosmos, bèk ragu saboh Cosmos. Di antri saboh-saboh. Ya, na saboh tu Cosmos ipak beuh, antri saboh-saboh Cosmos bagi bu. Ha, negara dua boh gelombang, semoga berkat. Nyoe muluh, teut muluh. Alhamdulillah, sibuleuen sigoe teut muluh. Meunyoe eungkôt, 3 minggu sigoe, teut na lé teut eungkôt sit. Pokoknya teut-teut awak nyoe, karena untuk membahagiakan santri-santri aneuk yatim fakir miskin, nah. Di akhir bersama, yeh bilék, yeh ureueng, yeh bilék ni kalau. Na lom idéh, yeh likot idéh, alhamdulillah. Ya, jamaah online nyang na mudah rezeki neubantu wakaf bilék, wakaf tanoh bina lom ka. Jeuet bacut. Ya, tanoh 150 ribèe simeter, bilék peue-peue nyang na mudah jeuet neuintat keudroe neuh, seumén, beusoe, pasir, bata, keramik, peue-peue nyang na mudah. Ya, neukalon kiban. Seunang that awak nyoe, meukarat that-that ih, alhamdulillah. Ya Allah, beutôi pahala kepada mandum donatur-donatur nyang bantu dayah. Pada kaum muslimin mandum beutôi jai tai-tai. Nyoe dayah gratis semua biaya, gratis makan, gratis minum, gratis kitab. Jak dayah 0 rupiah, hana payah ba péng, hana payah ba breueh. Free mandum, jak mantong, alhamdulillah. Bangunan. Kulah, bilék. Alhamdulillah, lewat ju. Ya, jemaah hadirin sekalian beuh. Nah, mudah lagi wakaf pun nyang jeuet ju. Nah, nak dalam pembangunan. الدار في صحبة خير الأبرار رحل.